Dwi yn neuadd fwyd rwan yng Nghymru, Alison Harvey o Landdewi Brefi, sydd yn ymgynghorydd gwledig ac wedi gweithio yn y diwydiant amaeth a bwyd ers 19 mlynedd, yn do? Ie, do. Ac yn gwybod yn iawn beth sy'n digwydd yn y lolfa fusnes fyny fan hyn. Do. So mae'n ystafell pwysig iawn a mae'n amser cyffroes iawn i cynnyrchwyr Cymru bod y lolfa busnes i gael. Chi'n gweld bach o esiampl o'r cynnyrch. Y math yma beth sydd i fyny grisio, ie? Ie, just llawer mwy. A mae fe'n gyfle i busnesu gwerthu, so mae fe'n wythnos really pwysig i busnesau bwyd Cymru. So mae yna tua 2,000 o cynnyrch gwahanol yma. A mae tua 300... Fyny fanna 2,000 Fyny fan hyn. bethau, ie. A tua 300 o bobl yn dod i prynu'r cynnyrch, so mae'n cyfle arbennig i Pan ti'n dweud prynu, yn i archfarchnadoedd a chynrychiolwyr o'r diwydiant credigannwch yn dod yma i wneud busnes? Ie, i wneud busnes, ie. So mae'n bwysig iawn yn ariannol i busnesau bach bwyd Cymru. Ac wedi gweithio efo Cig Coch Cymru a diwydiant bwyd. Pa argraff mae Lenny wedi gael yn y tir neuadd fwyd yma? O, mae'n anhygoel. Mae wastad, fi'n mwynhau dod yn neuadd fwyd. Fi wedi bod mewn Sicil a fi'n pigo mewn pob dydd i weld beth sy'n byti. Ti wedi bod fan hyn? Wel, fi'n gweld fan hyn, maen nhw wedi cael lawnsiad o cynnyrch newydd fan hyn, Lenny. So mae sourdough fan hyn, a fi'n credu'r sourdough cyntaf i fynd mewn i'r archfarchnadoedd o Gymru. Waw! So mae hwnna'n eitha... Helo, siwr wyt ti, Scott? Mae'n iawn, diolch. Da iawn. Be di hanes y sourdough? Tell me about the sourdough. Well, the sourdough is the first Welsh 100% sourdough that will be going into retailers shortly. And it all stems from Ernest Brace. Ernest is, or was the founder? Ernest was the founder of the company. Yeah. And it's the first time we've launched it on Monday at the show. Yeah. Great response. And you have 3 different types? Yes, we do have 3 different versions. We have a white, we have the malted, and we have a seeded, which has got 12 grams of protein per slice, which... Be ti'n meddwl o'r bar yma? Mae'n edrych yn neis. Chi wedi trio fe? Ti'n trio fe? Ie, go on. So this is the white 100% sourdough. 4 ingredients, fermented wheat, flour, salt and water. Wel, cymryd yma. Dwi'n Mae'n pressure on, no? No, mae'n nice. So who's in the video? So on the video is Ernest. So a little bit about us and Ernest. So Ernest is 100% sourdough and our strapline is it's honest. Honest, it's Ernest. And he's disappeared now. Oh, he comes. Oh, wow. Ie, dycha. Have a good show. Diolch yn fawr iawn i ti. Diolch. Beth ti fan hyn, Dwad? Sy'n gen i fan hyn, Magic Cauldron. Yeah, y holl bethau gwahanol i gael. Mae'n wahanol preserves a chutneys a sauces a... Mae variety mawr o popeth. So hapus di? Mae'n boblogaidd ma'n nhw. Ydy, a mae'n ffenest siop arbennig yn dydi? A mae hwn yn lle yn gwerthu pethau really nice. So mae crwst. O dyma chi 3 o hogia da i weld yma. Ie, dyma dream team ma heddi. Ar di'r Mercher heddi. So mae'n mynd? Ie, dda iawn, diolch. Lot o bobl o gwmpas a lot o bobl fatha pec eisiau gael yn teimlo bach yn naughty heddi. So, ie, na, mae wedi bod yn bore bach da hyd yn hyn. Be di'r donuts gwahanol sgen ti? So mae 5 flas gwahanol gyda ni heddi. So byddwn ni jam, caramel hallt, chocolate brownie custard, vanilla custard a lemon wedyn. So mae ymrwydd da gyda ni. Fi'n cofio chi'n dod i'r neuadd fwyd, mae rhai blynyddoedd yn ôl, falle nid efo ti o'n i'n siarad, ond oedd y busnes yn newydd. Erbyn hyn, da chi yn Aberteifi? Ydyn, Aberteifi, Casgnewydd Emlyn, Poppet Sands a yn ddiweddarach yn Hwlffordd nawr. So, ie, mae'r crust branch yn tyfu ar dros y wlad. So, na, mae'n dda. Mae'n gret, previously sampled and highly approved. Ie? Ie, mae nhw'n arbennig, mae nhw'n lyflu. Ti'n gyfarwydd iawn ar donuts, ydw yn anffodus. Na, mae nhw'n dda. Mae nhw wedi agor siop gwrtherbyn a swyddfa, un o swyddfeydd ni hefyd, so mae hwnna'n temptasiwn mawr wedyn. Fel un sydd yn rhoi cyngor i fusnesau, beth yw'r prif wahaniaethau ti wedi sylwi? Nhw wedi gyda neuadd fwyd mewn flwyddyn i flwyddyn? Mae fe'n neis i weld cwmnïau, maen nhw'n dechrau, yn y cornel pella, mae Cywain yn neud fath o showcase i pobl sy'n newydd yn dechrau a busnesau bach iawn, a falle methu ffordio neu ddim ar sgiliau i wneud stondau mawr i hunain. So mae'n gret bod y llwyfan na i gael i rhoi bach o hwb i busnesau newydd, a mae fe'n wedyn fel, mae bach yn step wedyn blwyddyn nesaf, gobeithio bod nhw'n gallu cynnal stondyn i hunain yn dyfa. Ti yn cynghori'r busnes yn gwneud gwaith digon tebyg i Cywain yn dweud yn bersonol? Ydw, ie. Mae gymaint o busnesau bach.
ni'n gwlad bach iawn, ond fi'n teimlo bod ni'n innovative iawn, enwedig pan mae'n dod i bwyd a diod. So mae lot o busnesau i gael sy'n angen, cyngor ynddo fe. A mae wastad, mae syniadau arbennig dy pobl, a jyst falle angen bach o cyngor o siwt i datblygu busnes i arno nhw. Arweiniad, felly. Ie, bach arweiniad fel ni, ond mae hwn yn un arall nawr fan hyn sydd wedi bod yn tyfu. Gasm Drinks. Gasm Drinks. Hello. Hello, Richard. How are you? You seem to be having a job. Oh, you're going to hold it, you? Oh, it's easy for you than No, carry on. isn't it? So mae Richard fan hyn, busnes teuluol, it's a family business, isn't it? It is a family business. We started in 2019 and my The wife is family. over there. That's my wife over there. Again, I have sampled some of these in the past. They're really lovely. So how many? You have Lovely to hold it there. Okay. And it's a sparkling wine, green pefriog, gyda gin. It's sparkling wine and we've infused fruit gins into it, so it's a ready-made cocktail. We do 3 flavours, strawberry, plum and raspberry, and they're all delicious. You sure you don't want to try one now? Yeah, we might. Deal. I've noticed the cans. Yes, Yeah. we went into Cannes last year, and we also came up with the idea of making a little gift tube, and you can put 3 cans in the gift tube, and can't get a better present than that. So let's have a go. 1, 2, 3. Put the top on. Lid on. Lovely. A dyna ni. Picnic. Diolch i ti am y sgwrs. Iawn. Dyna, complete. Diolch yn fawr. Diolch, Alison. Thank you. Thanks. Pleasure.